Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, studiyada Ukraina haberleri. Qırımtatarı Ruslan Bekirov, onıñ evinde Rusiye quvetçileri tarafından keçirilgen tintüvden soñ tevqif etildi. Aqmescit civarında yaşağan Bekirovnıñ evine quvetçiler er kes yuqlağanda saba saat altıda kelgen. Ruslan Bekirovnı sözde narkotik qan taliline alıp ketkenler, bundan soñ faal FSB idaresine ketirilgen. Bundan ğayrı tintüvler Ruslan Bekirovnıñ babası Dilâver Bekirovnıñ evinde ve faal Rolan Usmanovnıñ evinde keçken. Bütün taqiq merasimlerini keçirgen soñ Bekirovnı yiberdiler. Onı, keçken seneniñ aprel ayında Osmanov Hansaray yanında bir kişilik pikette çıqqan edi. Şu arada adliyecige telefon açmaqnı ve menim tarafımdan şaatlar olmasını talap etip başladım. Qomşularını çağıracaq oldım. Tintüv bir şeyni tapmaq içün degil de, qorqutmaq içün ötkerildi. Rusiye apishanelerinde tutulğan siyasiy mabüslerniñ sayısı 230-dan arttı. Bu aqta amerikalı Perseus Strategies şirketi ve Memorial uquq-imaye merkeziniñ birlikte azırlağan esabatında söz yürsetile. Esabatnıñ cıltında Oleg Sentsov ve Vladimir Baluh, ekisi de siyasiy sebeplerden tevqif etilgen ukrainlılar. Vesiqağa köre, çoqusı allarda Rusiye tarafından taqip etilüvlerge siyasiy faaller, Putin rejimine qarşı çıqqanlar ve diniy ya da milliy azlıqlarnıñ vekilleri oğray. Telüke altında Ukraina faalleri ve jurnalistler. Esabatta qayd etilgenine köre, Qırımnıñ işğalinden soñ Kreml Ukraina tarafından olğan yerli sakinlerge daima basqı köstere. Yarı geceden başlap Rusiye işğalcileri Donbassta eki kere ateş açtı. Atuvnıñ ekisi de Donetsk vilâyetinde oldı, dep haber ete Ukraina Mudafaa nazirliginiñ spikeri Maksım Prauta. Gece granata toplularından boyevikler Piski noqtalarında ücüm kösterdi. Sabağa yaqın bir yarım saat devamında granata topluları ve pulemötlardan Lebedino yönelişinde ateş açtılar. Ukraina askerleri arasında ğayıplar yoq. Em deñizde, em qarada devlet sıñırını qaraullaylar. Ukraina sıñırcı kününiñ qayd eteler. Bu künni tesaddufen saylanılmadı. Aynı bu kün Rusiye ve Ukraina arasında olğan cenk vaqıtta 1918 senesi UNR arbiyleri devlet sıñırında Ukraina devlet temsillerini qoydı. Bugün bu bayram ayrı bir yer ala, çünki endi Donbasstaki Rusiyenen cenk altıncı yıl devam etmekte, prezident Petro Poroşenko sıñırcılarğa muracaat etkende qayd etti. Olar duşmannı birinci uruşnı özüne çektiler ve Ukraina mustaqilligine olarnıñ issesi pek büyük. Rusiyede Oröl şeeriniñ yanında olğan qaza neticesinde on beş ukrain vatandaşı yaralandı. Anda yük maşinası ve avtobus uruldı, avtobusta ukrain vatandaşları bar edi. Umumen salonda 52 adam olğan. Ukraina Tış işler nazirliginiñ konsul hızmeti müdir muavinini haber etkenine köre, bir adam Kromsk hastahanesinde ağır alda, eki adam Oröl hastahanesinde buluna. Qalğanlarına tıbbiy yardım berilgen soñ hastahaneden çıqmağa razılıq berdiler. Kiriliç adamlarnıñ Oröl musafirhanelerine yerleştirilgenini qayd ete. Çehiyada bir qaç biñlik narazılıq, Pragada ve başqa şeerlerde faaller baş nazir Andrey Babişke qarşı çıqıp, mustaqil adliye olmasını talap ettiler. Narazılıq aktsiyaları Çehiyada adliye naziriniñ deñişmesi sebebinden yüz berdi. Adliye naziriniñ rehberligi altında Çehiya ükümetiniñ başlığı Babişke qarşı cinaiy iş baqılması keçirile. Babiş Avropa Birliginiñ bergen maliyeviy yardımından para hırsızlasmasında qabaatlana, yañı adliye naziri Sotsial-demokratlar fırqasından 71 yaşındaki Mari Beneşova olacağı planlaştıra, onıñ prezident Miloş Zemannıñ işançlı şahıs dep sayalar. Akimiyet telüke altında olğan içün mında keldim. Adliye naziri yañı savcılarnı tayinlengen insannı deñiştirmege isteyler. Bu memlekette olğan vicdan sıñırlarından keçe, uquqiy devlet kerçek telüke buluna. Yaponiya padişahı Akihito resmiy şekilde tahttan vazgeçti. Böyleliknen memlekette 30 yıllıq Haysey, yani barışıq teminlenmesi deviri soñuna keldi. 85 yaşlı Akihito bu qararnı özü yaşından ve sağlığı vaziyetinden dolayı çıqarğan. Bu soñki 200 yılda Yaponiyada padişahnıñ ilk tahtını terk etüv qıral. Sarayında resmiy merasim nasıl keçkenini mühbirimiz aytıp berecek. Padişa Akihito tañrılarğa ketişi aqqında haber etmek içün Kasiku-Doro ibadethanesine kele. Halqqa özüni ketmek niyetini daa 2016da ilân etken edi. Sebep, genç olmağan yaşı ve sağlıq vaziyeti. Saray yanında yüzlerce insanlar toplaştı, olar padişağa teşekkürlerini bildirmek içün kelgen. Heysey deviri biteyata, yazıqsınam, elbette. Bugün mında olmaq menim içün pek müimdir. Oña bir şey aytıp olsam, çoq sağ oluñız der edim. Tahttan resmiy vazgeçüv merasimi Qıral sayında keçe, mında 338 kişi bar, olar arasında imperatriçe Matiko, şahzade Norihito ve devlet ükümetiniñ yolbaşçıları. Padişa iç bir şeyge baqmadan daima halqnıñ yanında olğanını kösterdi. Sizge büyük sayğı ve minnetdarlığımıznı bildiremiz. Siziñ bütün qararlarıñıznı közde tutıp, Yaponiyanıñ güzel kelecegini qurmaq içün elimizden kelgenini yapacaqmız. Padişah vazifesinde faaliyetimni bitirem. Yaponiya halqınıñ vekili, baş nazirimiz aytqanlarını içün pek minnetdarım. Yaponiya padişahnıñ siyasiy akimiyeti olmasa da, anayasağa köre o, devlet ve millet birliginiñ pek müim timsali ola. Soñki 30 yıl devamında Akihito Yaponiyada barışıqlıqnıñ eñ büyük timsali edi. O, padişa olğan soñ, sözde arbiy mesüliyetni kirsetmege başladı, ondan evel olğan padişalar cenk aqibetlernen bir şey yapmağan edi. Akihitonıñ faaliyeti ise cenkten soñ ğayrıdan tiklüvge yönelgen edi. Resmiy olaraq Akihito yarı gecege qadar padişah sayılır, onıñ oğlu şahzade Norihito tahtqa mayısnıñ birinde oturacaq. Yañı padişahnıñ kelüvinen Yaponiyada yañı devir başlana, Reyv, acayip aenk dep tercime etile. Memleket içün ad pek müimdir, o, kelecek yıllarnıñ tarzını belgiley, adını Nazirler Kabinetiniñ tarihçiler ve sotsiologlar seçe, saylavlar gizli şekilde keçe. Anjela Lâşko, İmran Üseinov, UATV. Bu daqqağa bu soñki haberler edi, daa da tafsilâtlıca malümatnen siz bizim UATV saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!